Horas marihita salhurna. Horas. Hurian itu hatta. Ada orang so tamulai parmenggota. Tapa hohom ma. Tapa sadar hatta. Tapuka parmenggota. Marhite edde puji-pujian sebuku edde nomor 5 ayat sada 1 ayat 3. Marhite-hite gowarni de bata ama, dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tod di perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Beta mahita manukap marsoba, marsinggang mahita tuadopan ni Jehovah sitopahita. Ay ibana do de batata jalahita bangso pinarmahanna, jala biru-biru ni iring-iring ni tanganna. Haleluya. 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 Ale amanami na di Banua Gijang, disuruh anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai akka ulan ni si bolisi, saya padugo mahami marhita-hita tordimna badiai, asa unang terpede mahami di bagasad dosa, alai asa monang hami saat rodi ujung, jala asa mardame hami saleleng di tanoon. Pai masat hami Tuhan luan na soda-suda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Pati ni debata na ditutupon di minggu tasadarion. Ima na dibuat sian pati palimahon satu pati 10. Sogonon ma isina. Pati palimahon ikon pasangapom mudo na torasmu. Asa mertua ho jalaleleng mangolu. Ditano na nilehon ni Jehovah debatam diho. Pati paunopon unak ko mamunu. Pati papituhon unak ko mangalakup. Pati pawaluhon unak ko manako. Pati pasiyahon unak ko olo makatidakon hata na sututu maralohod dongat jolma. Pati pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu. Dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongammu. Manang naposo na bawa, manang naposo na buru-buru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Songonido sahatna, rak mangidugugu mahita tu debata taringot tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Tapau duk barohata, tatopoti marusata tu dopan debatata, martangiang mahita. Ale amanami jala debatanami na di Banua Gijang, para siroha na sumurung midahami, huparhatu tu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalison nami nagudangi di julum, tatap hami marhite-hite asin ni roham, jala sama dosa nami saluhutna, ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si pangulu kami. Amin.
Baga-baga ni debata taringot tuhasihan ni dosata. Roma hamu tuau asa mangolu to dimuna. Ninna tuhatta Jahoba. Tung sura rarado samuna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasumba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon ma di debata na digijang. Turpuk epistel di minggu tasadarion ima nadienet sian buku ni panurirang Jesaya bidu 50 lalu ayat sada sahatu ayat siaa. Panurirang Jesaya bidu 50 lalu ayat sada sahatu ayat siaa tajahama marsikap soring. Pisang-pisang di roha si paula-ula. Mangasagogo maho jauh-jauh unang potok. Pangier maswaram songon sarune jala pabotohon tubang sokku pangalausin nasida. Dohot tinoptu pinopar ni si Jakob dosa nasidai. Sai dibuna sida doau yang ari-ari jala di halomohon perbilotoan di angka dalaku. Hira bangso na mangulahon hati gorang. Lam dipangido nasida musesian au aka uhum hati goran jala di halomohon hajungjung di debat. Ninna do puasa tung merpuasa hami hapedang didaho kupasipal hami daging nami hapedang diperdulihon roham idama diari perpuason muna apala disima disutamu rohamu jala disososok kamu do pangulamuna. Idama matwa sampai hamu asama bahen bada perselesian buhut mastapi mangasahon gostong li menandadati hamu matpuasa songai aidan tabahen sahat suaramuna tu banua gijang. Tung perpuasa ma terhalomohon ahu mai sadari dosi jolmai rohana dipatuki uruna songon arung marpeaha di hori dohot di sirabun tung perpuasa ma go aron jala ari lomoni rohani Jahoba dadaon dan perpuasaan nahu halomohon har-hari akka ihut-ihut nahina jahaton palua akka tali na yongga jala palua halak na nirupa jala ropuhi nasa auga. Daod do molo di ponggoli horo tim tu halak namale jala ritigon ho tu jabum halak nadangol dohot panakar-nakar molo di daho halak nama saya mara gabe dia biti hoi bana daladang martabuni ho maradopon sibukmu. Dari tokuma besar hati uronmu songon buah siang hari jala hatok matubur hahisaronmu jala mardalan di jolom hati goranmu hamuliao ni Jahoba manipuli sian pudim. Dungi jauh-jauh maho
jadi alusan ni Jahova maho, molo mengangguk-angguk ho gabe dohonon nama idama disoddo au. Sonido sahatna martua do akan tumangihon hata ni debata jala na upiopsa. Amin. Inama molu sandok molu kodona masakale buat sinondang tuna holomi asa margo gomuse bahen mahu parhitianmu pasu pasu magamai ale Tuhanku patu poin pasu pasu tolong masudi. Sulana dengan Tuhalak sude songon binay na tuhon iho duru piluhut nagale kami parulong mahon paren maahu parhitianmu pasu pasu magamai ale Tuhanku patu pamohon poin pasu pasu undangan sudi. Taha tidak kom maha porsyautai, songon nahina tidak kon ni dongata saha porsyau di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahova, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahova na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi sia tod di parbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal lo ibana di hau pinarsilang, na tua tubono to rudung ditanom, na mula mangulu diari patuluhon, na manai tu sorgo lau hudul tu siamun ni debata Jahova, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pemula sogo tu tanoon, manguhumi halat na mangulu dohot na mate. Au porsea ditod di parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau panhala Kristen akan nabadia, dohot dihasisan ni dosa, dohot dihatai nama dok, mula mangulu sogot daging ni halak nang mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tatangi honma tikting masa di huriata di bagasan minggon. Tikting di minggu Septuagesima tanggal 5 Februari tahun 2020. Na parjolo goarni minggu. Goarni minggu tasadarion ima minggu Septuagesima
Nomor lapatan, pitu puluari adorakso haiheon. Doho tema, gabe siulaon hatai. Napaduahon, dak na sorang. Nah di hari Senin, tanggal 27 Januari tahun 2027, di bahasa-bahasa hotuhata, dak dana bawa di keluarga ni amata Johnny Halomuan Sitanggang. Inata Saliboru Siahaan. Ingan nasida Permata Depok Regensi Blok A5 nomor 31 Ratu Jaya. Nomor induk register sada opat 58 Wik Efesus. Ipas do dadanaki nang natorasna. Napatuluhon padidion nabadia. Di hari Minggu tanggal 12 Februari tahun 2020 di parmingguon harian pukul 10 patuponi hurata do padidion nabadia alani dipangido tunatoras dan yang membuat danak kepada dioni asaro marguru dari Kamis tanggal 10 Februari tahun 2020 pukul 10 WIB maringana di Garejata uhut mabuan surat pengantar sian situa wik dohot fotokopi akte lahir manang surat kenal lahir indak dana nandek taridi na papaton nandeng berbagas tik-tik peduahon naeng majalo pasu-pasu perbogasun ma Daniel lubat batu sarjana hukum anaknya mata anggil lubat batu Tubuni inata Dr. Anda Dumaris Boru Bakara ruasni GKPI Jemaat Khusus Sidorame Dohot Orwana Esra Grace Angelina Boru Sanipar Sarjana Hukum Boru Niamata Situa Insinyur Moses Bisar Sanipar Tubuni inata Nani Boris Pahutar ruasni HKP Deposada Nasian Week Antioquia. Papas Masuun di hari Senin tanggal 6 Februari tahun 2020 di KPI Jemaat Khusus Sidorame. Napalimahon ruas Nagok. Memuka sadarion Minggu tanggal 5 Februari tahun 2020 gabe ruas Nagok tasurat warta cetak ruas Parguru di Huria KP Ima keluarga Niamata Ronald Manulang inata Lince Wairata rap dohot sada enakon dumandelani parguruon lobisian tolu bulan ingan nasida Jalan Raya Pondok Terong Cipayung nomor induk register 2002 Wik Efesus napaonopon barita habot neroha. Di hari Jumat tanggal 7 Februari tahun 2020 nunga jumolu marujungolu inata Damaris Boruhuta Barat umur 72 tahun. Nah hinabaluhon nyamata pesyahaan ruas huriata Nasian Week Kapernaum. Kemudian di hari Minggu tanggal 5 Februari tahun 2020 di TPU Kapling Kujang Beji. Di Kota Bahuriata do perminggu untuk keluarga nama ringanan di rumah duka UI. Napa pituhon pertanyaan pemuhai. Pada pohon hurat tama pertanyaan pemuhai dari Kamis tanggal 10 Februari tahun 2020 masuk pukul 10 sia WIB. Maringana di gereja. Pinangido tepunguan kor HKIP Depok Sada asa mengaradi ma lau batu begion akai de puji-pujia di pertanyaan ini. Soso-soso juga nupuik asari tama patu pajadwal manang paturan inganan pertanyaan di hari Rabu wik ganjil dot hari Kamis wik genap siganuk minggu. Naparpudi tik-tik na sojinahon dohot berita perhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinature ni huria marhiti-hiti WA wik tabi
Songoni matik ting masa di huriata di bagasa mingguon. Saya di pas-pas Tuhan tamai tahu sangap di guarna. Amin.
dame ni debata na sumurung sian saluhu na roha. Ima na mga ramoti ate-ate roha ng pikirammu nabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Shalom. Damang dainang adok padohan na somal binigi tak kenal maka tak sayang. Kalau sudah kenal maka disayang-sayang, dicinta-cinta. Akamang damang dainang orang sudah akan apa sebulung petadaw kami madiri nami hami Padita Ferdinand Siburian si matuaku omak nama nunggu kami boru aritonang dainang Pardijabu boru lubang gaul si matuaku boru purba sia sedik kalang. Kami marhubas di Serbelawan, Distrik 5, Sumatera Timur, Siatar. Sahak mata binami, akadamang dainang, horas marihita saluhutna. Tatangi homma hatani di bata, di minggu tasadarion, di minggu Septuagesima. Tabuka mabibelta, sian Jakobus bidusada, ayat na pa 22 hon, sahak tu 25. Damang dainang hatani di bata dihita Jakobus sada ayat 22 sahak tu ayat 25. Ucaha ma dihita. Alai gabe si ulahon hatai mahamu unang holan pananginangi akka napatotohon dirina. Ay pananginangi dihatai anggoso di ulahon tudus may tuhalak na pabereng-bereng rupa ni buhina di sorminan ay di bereng do dirina dungi laho maibana gebidang di boto be rupana alai na mamereng torus tu bagasan uhum haluaon na sundeng gani jalamia disi ima na martua marhite sian pangulaw nai anggoso pananginangi na makalupahon si ulaw ni tahe ibana ima sahana hurian itu hatta di bagasan Yesus Kristus sebetulna ulaw na sederhana do mananginangi sebetulna dang ulaw na maol mananginangi alayang ko direretas ni ngoluta bakol lo jolma mananginangi idobay sa peharuar istilah di habatakot tayo araw tayo akan natuto nami girgir mananginangi disosoy do asa girgir mananginangi habis sebetulnya dang ulaw na mao langgo mananginangi mendengar alay direretas ni ngoluta seolo dope, tumati dope, takas dope niyan. Si tangi honot tong mahita, makatay mahita. Si begiyong mahita. Ito bayan di habatakot taybe, adong do, jabbar hata. Ito tahiyak ka amok kuison, jabbar hata. Jabbar juhu tarong, jabbar hata, adong mo siya jabbar hepeng ringgit situ suara na taro kinangi ido yak kahabat kota situ mabudo mamudai halak o pukuyan arong do parcerita ay parpahay do aw parsarulla olo do sapi pegi hulam parceritahon ngulu-ngulu na sian nol saha tuna matuay mana marsogok mo sa ido cerita honon na podaan na ibang lahulak ala ni maklum may tadano nang matuay bana narwa makan ay do ka na matuay nga gudang ka sesarah ninguluna. Ala ino si mata karakter ta, memang si begio mahita. Nang manyak kita manangin-nangin, alu si manangin-nangin na. Ino na masa olo di ngulu-ngulut ta. Nakuboto dong dihita di son, alaya kinawang una di son, nagigir manangin-nangin do. Alay di hurian na idapoton ni si Jakobus, hurian na di parsarahani di tahun 80-an,
Nga naik na sida di level nasing mo siya. Nga girgir na sida, manangin-angin. Alas rohana marguru hata ni di bata. Ringga siya rohana manangin hata ni di bata. Mereka suka mendengarkan firman Tuhan, alay di benek si Jakobus ma. Saya raswadong do hubungan ni naman hangin-hangin halaki ganu pringgas, tungolu-ngolu si ganu pari. Jadi, aku na budari bergumul bau. Di posisi dia nun main gurian nami HKBP. Akulah kita nari DP kon. Naung ringgas manangi-nangi do HP dang diulahon. Manang adong do bisa level na asing na lebih parah. Manangi-nangi pedang olo. Manang adong bisa aka status manang partikian na asing bisa. Hurian itu hatta di bagasan Yesus Kristus. Adong dojol manas olo manangi-nangi. Ngadong. Adong dojol ma proses manangi-nangi nang salah. Itu bad dilului bana ay dia do nyadang aro pola di hurian tele di dia do parjelita na tabu. Di dia do parjamita na buhi tapesan na buhi kita mabamikir mabuhi babalas rohata dan mabalas rohani tuhatay. Alay na ning doon na parjulo ka manginang tahari kotom mamananginangi uhud mangulahon. Asa unang gabi molo hata ni tuhata sadario didok menipu diri sendiri. Jadi kita do narugi habi molo nak tahu dah kata di bata. Kita sendiri yang rugi. Jidang bohi ta puas solan. Aku tangi honak kiring jemitai. Ono do songoni mantak do jemitai. Jagoro mana par jemitai. Songono ni mana? Ali haro ta hinti ni jemitai silo hono toninna. Barak kuingok be pokok na mantap jabu inna. Jadi ada kesalahan pada waktu mendengar. Jadi opei ko si tatatota di tonga-tonga ni nguluta. Alai turpukon neng mangaraw kita akamang do inang girgiring gas sita mananginangi. Alai ingok ma parjolo. Unang rugi kita. Unang menipu diri sendiri kita etaripu nang marutuk kita nak sikop na taulaw ni. Alay naik malepel tamuse. Holak pulang unak pulang mananginangi. Alay dohok mana mangulahon. Di ngulu-ngulu si ganupari. Ito kapartikian na ninggro. Urian itu hatta di bagasan Yesus Kristus ido na nitonahon niya. Surat di Jakobuson asa buhado tutu. Di na manangihon ni hita sikop parutung hatta. Hatta itu hatta madok muse. Odang pulau-pulau oras madokono tu hatta Yesus madok tanda kutip nabodo halak naoto do molo ditangi-tangi hatani di bata hapidang dipakai dang diulahon. Itu tertulis dalam firman Tuhan di dalam Matius 7 ayat 6 ayat 26. Orang yang membangun rumahnya di atas pasir. Ya dong do pundasi na kuat di uluta ima hatani di bata. Ini lagi, jadi dua tu dosa nabu hudapot. Mula terpukta sadari om madok, menipu diri sendiri, artinya tertipu hita. Seta pikir hita na marutung, hape kebetulan haru giota ro diaka. Nasumangulahon hatani di bata. Amo kadoga sa persyaon di bagasa Yesus Kristus atong toktong mahita sihol laho manangihon hatani di bata di nguluta. Alay nak pula sapi sa hatu si. Alay ko sahan do na mangulahon. Adik pe natatangihon ni si patahacit. Ay tahatan itu hata madok. Hatani di bata songot podang si dua baba. Alay olo do hatani di bata na tabigiya makamanginang songon ubat na pamalupok kita. Memang kadang sakit. Apalagi diuliat tak kami pidang boy di bepad di tata. Dia jamita si jamita honon na. Dang boy lamo na. Ale mo lepas do partikian ni hona tu hita songon na hona nak kitu ubah atani parjemitai ima songon ubat nak pe hacit nak pe pait alai pamalupok kita. Ino na yang dipasahat si Jakobus ku ururia nari parserahan di pangaratuan. Adok 12 suku nang mangaratu na sida alai kita akan pinaluan itu hatai saya sudah puas saya sudah cukup dengan hanya mendengar. Na paduaho na kamanginang di bagasa Yesus Kristus sa hera na marsormid do hita. Biring na kini nga kamat tagating-gating
Akka inaon waeng bagak, uli-uli, rapi-rapi. Saya yakin, boy may adong mana sa 10, adong na sa minit, adong na 2 menit, adong na holat di bereng uti, pasti nak kining lautu gereja hita ta bereng do, sorminan, kaca. Adong kita na sumar kaca pala sa derion, nanggo palasan hempot di bereng dina, itu tidak mungkin. Jala yakin daw haulia muna sonari, ala na marsormin do nakikita. Ta bereng ma, akaina di bereng sokon na hurang suman, si obukod di bature mana, aka ama, aka naposo di bature. Sedia tari dai na marsormin na di bereng do di sormin yani, adong nahurang di hadirion. Jadi Rasul ini Jakobus mengatakan bahwa kita seperti berkaca. Hidup badi lutur kita ya kamanginang, duksahi tamanang ihop patik, itor maruna apa tahe? Manopo kata ni bata, olah di sahun. Oh, anggo jami taon nak kining, cocok mo tu si metu aku nak kining ano ninda de. Dan mo tu soni. Jadi bohado memperbaiki diri. Wow, ala aro na parjolo bereng di sini. Jadi holan di jahat turbuki, na udari pe hola ku jahat turbukon, harus do konon ni tahu. Bunang luangan iba debe, unang kay penipu iba. Merasa beruntung iba HP rugi do kan, ikut iba da parjolo. Songonin nak kamu. Jadi unang itu riba cocok. Oh, ngapas na kining. Tu si anu doon. Nalilo ni situ nak kining, tu si anu. Dakabe tu dirina. Akhirnya luangan. Ino na pinangido songo sorminan laho paulilio kita asalam uli, asalam tinggan. Jadi kalau mana solo mar sormin ngabahaya be. Kalau mana solo mar kaca itu benar tanda kulit di kaca masuk diri na. Jadi perlu kita ahamai hatari di batama sorminat di ngoluta asa patar. Tikosi tadi ngoluto dia kaulota si ganupari akamang inang. Napatuluho na kamang inang napula gajang-gajang lo kami tolupo ini pe. Hatari di bata adalah memerdekakan paluahon. Hukum-hukum memang di tengah-tengah ni bangsa Israel di Paddebi Suta. Adong do na madok. Iya patiki na 15. Deka 10, dekalogos, dekalog. Alay dong, do na madok iya patik di Israel. Ima sada musa sada sahatu 5 musa. Alay dong do musa di tengah-tengah Israel madok iya patiki na 600 pasalido adong di tulu Musa. Termasuk cara marpahean, cara mangan, banyak sekali hukum-hukum ini. Alerong orang mado iya patiki hukumi si penuhani sudah perjanjian lama. Ala ini situasi kalau ni abi patikin na manging musya ondo nagabe mapain. Lem sotakas di dia do sikok ni pemenuhan ni hukum patik. Tanganong naboy mangulahon. Alam mo lihat ma dito at Yesus dapat dahon dua tu hita holong praksis na sederhana. Holong tu di mata do holong tu dongat jolma. Na sederhana sa sitong na hita mangulaw kata di bata. Yesus adalah firman Tuhan. Yesus Tuhan di bata na kabidaging na mangalihot tu dosan tu aro tu hamu secara sangat sederhana. Ima holong tu di bata do tolong tu dongat jolma. Atong ino na nasulahon. Nang kabiboben. Karbat mengatakan ada seorang padebisuk ni hulet tak kamang duinang bahwa hukum Taurat firman itu adalah penuntun di dalam pembebasan. Jika nang pinaluar hita atong rikok mahatan ni bata, rikok maakapatik ni bata, rikok maaka aturan-aturan ni masa dingul-nguluta si ganupari. Gabe si ula hatai mahita ito ngatongan ni parsarota. Amen martang yang mahita. Moliati puji-pujian di sobaho nasa rohanami aliri batanami marhiti-hiti Yesus Kristus. Dia si doho tolong ni roham. Iliau potiki di hami di parsokon nami tuho di minggu Sabtu agesima. Ngomar sahur hami doho tatami ali Tuhan asa unakolan si pananginangi hami. Tungotik masabar namin. Gabi halak na buru gari ada hami. Diri podo hami Tuhan dak kula pananginangi. Alay hutma akasi ulah hatai di ngulu-nguluna.
Anggiat nang marhiti akaulon nami, tadaw ni torop halak ko. Dayon ni halak, pabahenamu na dingganin at sahat kami, nahupa dari daw kami, tu saluhut talak. Ali di bata nami, marhiti Jesus Kristus, buat kami di tangyang nami, saluhut akka program ni Huriam, di HKBP Depok Sadon. Terlumubi di akka pamuhay ni akka program na lao si ulaw ni keluarga, lubabatu, di akka rencana na uli, wakatiki na ng ro, na may majalo paso-paso, anak buru ni Huriami. Asa dingga merdala Tuhan marture sa luhut na ulaw ni, marlas ni roha jala gabi rumah tangga si ulo Jehovah, silas ni roha, nakatiki na ng ro. Las roha nami ya karuas ni Huriam na tabarap sa horong sa Huria hamin wain. Siyang giat magabi ruas na ringgas na burjo na sila di tonga-tonga ni para sa orat ya kami pidi po sa daon. Gumos subag kami di tangyang nami Tuhan. Ruas ni Huriam na marhabot ni roha. Nang jumulo siya tonga-tonga nami inang di buru utabarat. Odo pangapuli na sumurong Tuhan, apuli salut keluarga. Pargugoy na sila di si taonon. Paso-paso sa luta karansana di partuat ni inang buruta barat. Ali di bata nami di baga sa Jesus Kristus mauliati rohonan nami di parsaura sa darion. Paso-paso manag saluhut nami ruas ni Huriam na pungudison di akar rutinitas. Nalaho si dalanan nami tingulungulu si ganupari. Di akar rutinas kerja samar sangap guarmu nang marhiti agka ulaw nami. Pada umara, pada wakasahit, itonga-tonga ni parsaoran ni saluhut ruas ni Huriam na burjon wain, nang roha mi marsaor di pertunguan ni minggu situ gesimo. Ali di bata nami pardosa do hami pedia doho. Sesa hami sakaduson nami Tuhan asa tutama hami habawara di pasupasum. Mauliati mamarite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatani jauh
di batama namin na di bono gijang horo hararohan saluhut seleo-leon na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Pasat nami masiyan na nilihom itu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jala ramoti sa parasaya kami pilihanon. Pati bulo karazomo di tonga-tonga di huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marititi to dim. Asalam mutad dahani gurang ni seleo-lehom itu hami. Asalam kir-kir kami madok mauliati Tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na ribono gijak sa pinorpedia makwarm. Sero maharajom. Si sahut malomo ni roham tibono tongos songon na ribono gijak. Lehom matuhami sa darion hanguluan siapari. Si sama dosa nami songo panisa nami di dosa nilongan namar dosa tuhami. Unat kami tukihot tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutod di munabi. Amin. Selamat Hamis yang sudah parhalado Depok Sada Pasato Tuamu sudah ruas ni huria. Selamat hari Minggu madihita. Shalom.